Hello guys, welcome back to my channel. Guys, norok bahan hai channel ketal vlog malai view ka guys jing tini thangnai aro utor mohorani puro kaisa aro state level program tongo Goria festival tui guys tini belai borok bangnai aro haisi yang logi tongo hampu. Guys, norok sin channel ketal ngai video nai please subscribe like di tab bell icon sini di channel sing notification mana ni bagai. Guys, norok bai direct mela semala lai sinai. 2000 years later. So finally sok bai kha state level program utor mohorani bo. Boro rok ase kriko ke tabuk no program sengan I drop sini kami ni sigli rok le khisalang keper balaro ama mailo ma Cabo sabaya nung bonung baya ama mailo ma cabo sabaya nung bonung baya balaro doga geluk sa na klai tong nai na sa jurok de abo doga geluk sa na klai tong nai na sa jurok de abo saladi borsa tangai sare nung ang mai kaina de mayo balaro doga geluk sa na klai tong nai na sa jurok de abo doga geluk sa na klai tong nai na sa jurok de abo saladi borsa tangai sare nung ang mai kaina de mayo balaro जों पुला फाइफर रक borok se kre na je tabo khai motamoti borok bangai thang pakha Maniram Para dance team tongo tabo samu sini cultural dance soli tongo yang di ke coba no mama borok ase kre state level program po yang ke borok se kre ase yang tam masuk borok betul tanya lagi na tam rok yang di kayak khela rok soli tongo tam khela rok betul na dekena sa sprite do korok mana sih khela soli tongo sadari uman ka bistega bai kuka sadar makan yang sem khela mang soli tongo borok motamoti gase pula bhaibro kai borok se kre ase yang khela bang soli dong haise borok kai mai tik rok amtirok mana jar yang sem yang di gidong ka dogan rok ase kre dogan rok kom no borok bas kre bla masih borok bantu ya dogan rok yang kai sasane mani rok omti rok khalhani jaga yang kai borok bese bangka sempula fiber rok ke borok sekriya se program aram lagi Serero ni mane jengkame rok max berat cera kaisi yang mesti bina borok kisah tongo tukan rok yang ke mama ya ko te kisah sili tongo phaidi wa yaro phaidi chalai ro phaidi wa yaro phaidi chalai ro mayo baburi thongar kai sinin churatai kiti nana mayo babuni thongar kai sinin churatai kiti nana
mayo babuni thonggar kai sini certei kiti sanya kiyo bo sanya nokso ko nani kiselang popor chunoya buloron meme bo sanya momo bo sanya nokso ko nani jiliza lama chunoya buloron jalaini muitu ayasbel thayam sini song desa belom jalaini muitu asbel thaya sini song desa belom jalaini muitu asbel thaya sini song desa belom jalaini muitu asbel thaya sini song desa belom dingi puru jomang kutui sini song jomango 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 paidi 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 bayaro paidi paidi chalai ro paidi paidi bayaro paidi paidi chalai ro paidi paidi bayaro paidi paidi chalai ro paidi. A few moments later. Mom phol kita paitran kana bese am khatara 110 trang kana mo 40 টাকা কেজি কেজি 40 টাকা পো 2 কেজি জাত নাই trang kana mo paiken thang sine haisi selaka borok ko kriya se karamanangya ba Pramo borok bo krei thas thalaisina se mom phol sibi kaisa paitrang ka kai thalaisina ga tinini blog am snai norok next blog am malai finai